Redonan rond trobe ku lo kanselá òf lo para Bon Bini Festival. Awe mi tin direktor di DCA, di Rijkscultuur, ku ta esnan ku ta organisá den e kaso aki e Bon Bini Festival. Uno sumamente eksitoso, riba 200 hende ku ta bishitá nos Bon Bini Festival. Tabatin en berdat un miscommunication pa loke ta trata siman ku a pasa akinan i pa motibonan tékniko práktikamente no por bai dor, pero tur kos ta reglá i desde otro siman normal Bon Bini Festival lo kontinuá por lo pronto den e batch ku tin awor aki na Fort Zoutman. Loke sí nos ta bezig kuné ta algun plan nobo, idea nobo, ku nos a ventilá den pasado ku nos lo ke mira i diskutí i wak si esaki ta faktibel ku por wòrdu organisá na un otro forma, kaminda ku tin un akseso mas amplio ainda. I esei ta loke mester wòrdu evaluá, pero Bon Bini Festival, pa loke ta trata edishon ku tin awor aki, lo kontinuá normal, sin ningun kambio, i lamentablemente pa un miscommunication ku tin siman aki a wòrdu kanselá, pero tur kos ta sigui normal.